Ora nos papia di locual ta fuel, HFO, LFO, nos ta papia cu minister tambe ta menciona cu ya logra kita e sanccionnan di Venezuela y cu pronto lo mira cu nos ta bay, web ta bay usa un fuel hopi mas barata, asina aki tambe no ta transmiti esaki den e locual ta e kostplaatje cu nos ta paga y web tambe, pero e uso di fuel mas barata ta crea cu mester cierto mantencion adicional riba locual ta e aparatonan di web, riba e locual ta e terminonan di e pump of e locual ta e fuel injector. Sa cuando cu web tin cu bay haci mas mantencion of reemplaza mas maquinaria? No, e ta asina cu nos tin un bon partnership cu RDA, Refineria di Aruba, anto cu tur e combustibel cu HFO cu RDA ta suministra web a base di un spec cu nos tin palabrá y e spec nos ta vigil'e conhuntamente y den esey mi tin cu bisa cu nos ta haciendo di manera transparente y cada bes cu tin un carga nos ta wak cu ta drenta te awor nos a tin dos carga cu nos a haya di HFO di un prijs mas bou anto den e procesonan a nos expertonan y conhuntamente cu RDA ta wak ta vigila e spec. Anto ku di forma ku na final nos ta kumpli ku e spèk. Esei loke ta determinante pa una bes bo risibí e kombustibel na sitio Balashi, anto ku e ta di e bon kalidat, e kalidat nesesario ku no tin konsekuensia pa e mantenshon di bo unidatnan kinan na Balashi. Pues di esei mi tin ku bisa ku e koperashon, e partnership, e servisio ku nos ta risibí di RDA ta transparente. I na tur momento ta kumpli ku e spek, paso den pasado nos ta tin eksperiencia ku si esei no ta e kaso, e konsekuensianan i e implikashonnan ta enorme pa e integridat di nos unidatnan i ta bai kosta bo mas pa pa mantené e unidatnan i te asta e por tin efekto tambe riba e bienestar, e salud di nos personal.